Nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj tsoom ywg nyob rau hauv Facebook thiab hauv YouTube no na, zoo siab hnub no rov qab tau tuaj ntsib nej dua ib zaug ntxiv nyob rau hauv daim video no thiab. Ntawm no yog wb ib txij nkawm tab tom yuav tuaj mus tos kuv ib tug txiv ntxawm los rau sab teb chaws Amelikas los. Nws nyob rau tim ub nws los saib wb no ces wb tab tom tawm hauv xeev Npaus Lis Kham Xais Lav Xaus no tuaj mus tos nws nyob rau pem Vias Cas los yog hauv lub zos 52 no na. Wb tab tom tawm tuaj mus, wb caij tsheb tuaj tej kev no ntsia pom tej roob tej hav thiab tej tiaj nrag no mas kho siab zim xwb ib tsoom phooj ywg sawv daws. Lub caij no tab tom yuav yog lub caij uas peb Hmoob tab tom npaj noj peb caug, muab tej nplej no sau cia tag, pom tej quav nplej daj rhuv rhuv xwb mas cua tuaj txias zias no ntxiag xwb mas kho siab tshaj plaws li os ib tsoom phooj ywg sawv daws. Nej leej twg tsis tau pom thiab tsis tau tuaj no los caw nej tuaj rau ua si rau peb sab xeev Npaus Lis Kham Xais ntawm no zoo nkauj heev li os. No ces yog wb tab tom tuaj txog hauv lub khiau tsheb xaim taib lawm na qhov no na. Tuaj txog lub khiau tsheb xaim taib, muab ib hmos tuaj kaj ntug kiag nqis kiag no ces tab tom yuav mus nrhiav tshais noj na, es nrog peb mus ua ke seb peb yuav mus noj dab tsi ua tshais yom. Ces ntawm no ces tom lub hab tod ces yog lub hab peb yuav mus noj tshais yom. Thiab tej tsheb uas nres pawg lug tej no ces yog cov tsheb yuav mus rau sab qab teb sab xaim taib tag nrho na. Yog nej leej twg los nram sab qab teb ces caij cov tsheb no. Ntawm no ces yog peb tab tom saib cov ntaub ntawv hais tias yuav noj dab tsi thiaj li qab no na thiab nyiam noj yam twg ces mam li kom lawv ua los. Xws li hais tias tam sim no ua tau kuv tais lawm lauj, kuv tais xws li yog nqaij npuas thiab mov thiab yom, thiab nws muaj dib thiab muaj kua txob thiab muaj ntau yam suav tsis txheeb li. Xws li tais no yog kuv niam tais os, kuv niam hais tias nws laus lawm nws qhuav qhuav siab xav noj fawm no ces hais lawv ua ib tais fawm los na, ntxim qab kawg nkaus li os cov kua txob no thiab. Lawv tseem muab kiag tej khoom ub no coj los rau thiab mas qab heev. Ntawm no yog kuv poj niam tais na, xws li nqaij nyuj thiab dos loj thiab qe thiab. Kuv poj niam tais tais no tseem ntxim qab tshaj kuv tais lawm thiab, paub li pas tas kuv lam xaj tais no mas. Lwm zaus mam li tuaj noj dua mam li xaj dua yom. Ntawm no ces yog peb tab tom caij tsheb xam lob pais rau pem khiau tsheb xaim nwm es peb yuav pais rau 52. Kuv txiv ntxawm nkawd twb los ua ntej nag hmo rau pem lawm ces wb yuav pais ntsib pais tos nkawd lawm pem os. Tab tom caij tsheb tuaj mus rau pem xaim nwm na qhov no na, tab sis tsheb coob coob kawg li thiab txog ntawm fais dees ces peb kuj nres ib pliag no tos kom uas txog peb lub teeb ntsuab tso peb mam li mus na, zaum no peb lub teeb liab lawm. Tsheb hauv Vias Cas hauv no lub sij hawm sawv ntxov no ces sawv daws tawm tuaj pem nrhiav noj nrhiav haus los mus kawm ntaub kawm ntawv tej lauj no ces tsheb coob coob heev li os. Wb twb tuaj txog rau hauv 52 hauv no, kuv txiv ntxawm nkawd kuj yuav tau ib tug twm no thiab yuav coj los tua noj. Tseem tab tom noj mov los txiv ntxoov? Txiv ntxoov Huas na. Txiv ntxawm los tim ub los. No yog tus los peb npaj tshoob noj na. Ntawm koj yog dib iab thiab tsi? Qhov qab tshaj plaws no ces niam tais poob nqa ib co puag tom phav poob tuaj yog plawv uas plawv txoob na. Plawv txoob yom? Ob lub plawv txoob. Ces coj tuaj xyaw nqaij npuas thiab dib iab xyaw tshaj plaws. Koj puas nyiam noj thiab cov koj na? Lub teb chaws Nplog ces qhov qab tshaj plaws no, twm no twb tsis muaj qab hau rau kuv li. Yog. Tsis qab na. Tais no, koj saib lawv noj lawm yam kuv noj dib iab. Zoo siab ntau na, txiv ntxoov na. Kuv coj ua hauj lwm na. Koj noj tsis ntxuag? Koj tuaj tsis no? Noj thiab rau tshoob. Koj yog yawm txiv ntag yom? Wb nyob Ua ke lav xaus tab sis mas tsis tau sib ntsib li. No yog txiv Ntxoov nkawd yawm txiv, yawm txiv kiag, yug kiag niam ntxawm ntawd no na. Zoo siab ntau tuaj pom koj na yawm txiv na. Koj muaj tsawg xyoo lawm? Ub, nej cov laus no thev laus kawg thiab no yog. Cov no cov hluas, cov hluas tab tom noj mov na, cov pab hauj lwm na. Cov no cov niam tsev tab tom noj tshais. Niam ntxawm na, ntxawm Ntxoov Hlua na. No na, no yog ua tus muam Sua na, muam Sua Phooj Xoo tus ntxhais na, tus koj, koj tus nyuam tub los? Neb muaj ib tug me nyuam hab los? Nkawd kuj tuaj nrog peb noj tshoob no thiab tuaj hauv Vias hauv no thiab na. Tus nyuam tub lub npe hu cas? Hu Neeb los? Ces yawm yij ne? Raug txim tseem tsis tau los los? Nyaj tsis ntev los pom? Ib xyoos, ok, ua li ntawd. No yog Phooj Xoo tus ntxhais na. Tso hauv no. Ib leeg nyob ib qho deb deb ces twb tsis tau sib pom, laus tas li no nyuam qhuav pom no xwb na. Zoo siab ntau na. Ces peb los, peb los, ces qhov no peb los yuav tus twm no ces peb yuav ua tshoob rau uas lub twg los yog meem na. Ces dab tso daj koj xiam lawm tab sis mas tsuav cov me nyuam ntsuag nyob rau qhov no ces tsis yog tias peb hu ua niam ua txiv peb ho yuav ua tau li no tsis tau zaum rau nej cov me nyuam sawv daws. Tab sis mas tsuav cov tsis tau muaj cuab muaj koj nyiam ntog yuav tau, muaj los yeej muaj lawm. Tab sis koj yuav txiv deb deb ces yuav txiv rau lub sij hawm qhov muaj qab muaj ntsuag thiab. Ces peb thiaj hais rau koj tias kom rooj tshoob ces peb ua cia, ces thaum twg yog tias peb los txog thaum twg los mam ua, rau qhov peb ua peb rooj dhau los ces peb thiaj ua txog hnub no. Peb los txog lawm peb yuav no na, cov no tab tom khi. Koj rab koj tau tus na xyuas na. No yog ob tug yawm yij na, tuaj pab daum zaub daum mov. Cov no nqaij tsi? Ib thaiv nyuj. zaub tsi Yij Kuam? Yij Kuam koj zaub tsi? Tom noj mov na. Ncoo ib hnub no tshaib plab noj mov na. Kiv Dim, noj mov Kiv Dim. Noj mov. Zaum kiag tej lub kom tsis tshua muaj neeg na. Hnub no peb tuaj noj tshoob nyob rau 52 yog, tab sis kuj cov kwv tij phooj ywg sawv daws kuj tuaj tsis coob thiab. Yuav pais twg? Pais lawm na, pais lawm na. Pais lawm tiag tiag na zaum no na. Kuv ib leeg ntxhais ces yeej zoo li no na. Pais sib sib hlub na muam na, ib nej na, hnub peb tuaj peb thiaj tau kev vam na. Tu siab kawg na, yuav pais ua ib yig neeg. Mus lawm. Mus zoo nej lawm. Pais lawm na, pais lawm. Xws li hais tias ntawm no yog nyob rau hauv taj laj 52 na tsoom phooj ywg sawv daws, tsoom saib sawv daws nyob rau txhua txhua qhov. Taj laj 52 nws loj thiab nws muaj nim no zaub thiab muaj txiv hmab txiv ntoo ntau yam ntau tsav thiab muaj txhij muaj txhua na hauv 52 no. Lub taj laj 52 no lawv muab kho dua tshiab thiab loj kawg nkaus li na, yeej tsim nyog qhov peb Hmoob nyob coob coob thiab tsoom mab tsoom suav sawv daws nyob coob coob nyob rau hauv no yom. Nws muaj ntau yam ntau tsav raws li yus paub xwb ces yus twb paub tsis txhua thiab yom. Yus twb paub tsis txhua thiab yus twb ua ib co ces yus twb tsis tau noj dua thiab yom. Ces ntau yam kawg nkaus li, muaj ntsis taub los muaj zaub pob zaub dawb txiv maum caw, muaj nim no zaub qhwv, muaj dib iab, muaj ntau yam ntau tsav hais tsis txhua li na. Lub taj laj no yog ib taj laj loj thiab muaj zaub txiv laj txiv xwm ntau yam kawg nkaus li. Yeej npaum li no ntag thiaj li nim no tsim nyog lub npe hais tias taj laj 52 no, rau qhov 52 no mas peb Hmoob coob coob kawg nkaus li. Sawv ntxov tsees mas tsis hais niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob los yog mab sua tuaj yuav zaub lauj, tuaj muag zaub lauj, tau los zem kawg nkaus li na nyob rau hauv no. Yog nyob hauv no ces yeej tsis xav ncaim mus qhov twg li ntag na, yeej xav nyob hauv no thiab nyob tau lom zem thiab nyob tau kaj siab kawg nkaus tsoom phooj ywg sawv daws. Kuv muab tso rau nej saib seb, saib ib qho rau ib qho na. Tej no ces puav leej yog zaub khoom noj khoom haus tag nrho xwb. Nyob rau 52 no yeej tsis dog dig kiag thiab na tsoom phooj ywg sawv daws. Nyob rau qhov twg los kuj xij, nyob rau Nplog teb los kuj xij, nyob rau Mes Kas nyob rau qhov twg los kuj xij, yog nej tus tuaj 52, nco ntsoov tuaj saib lub taj laj thiab tuaj yuav khoom noj khoom haus nyob rau lub taj laj hauv no na. Kuv pom tau tias nws muaj txhij kawg nkaus, nyob ntawm koj xav toob kas xav noj dab tsi los tau tag nrho yom. Qhov loj tshaj plaws tsuas yog yus muaj nyiaj xwb ces ok, txhua yam tau tag nrho na tsoom phooj ywg sawv daws. Muaj ntau heev li os, tsom xwb ces yeej xav tsom mus tas li xwb os. Kuv tab tom tsom cov txiv hmab txiv ntoo no taug kev no mus lawm nrad mus tos kuv poj niam na, tos kuv poj niam nws pais yuav khoom rau sab tod lawm no ces kuv los ncig thaij li no peb Hmoob li taj laj no ua si tos nws no na. Nws los txog tod los tib tug zoo nkauj ntxiag, cob xub ntxiag los txog no tias, koj niam, nres ntawm koj nrog kuv tham tso seb. Ok, kuv txawm nug hais tias koj yuav dab tsi mus pab rau lawv rooj tshoob, mus pab rau tus muam yawm yij rooj tshoob, nws kuj tias yuav tau tog ncoo thiab pam thiab qhov me ntsis khoom thiab no yom. Nws hais tias li ntawd thiab. Ces kuv kuj nug nws hais tias hauv no koj puas tau tuaj dua li thiab, nws kuj hais tias nws kuj tuaj tuaj lawm thiab, nws kuj nyob hauv no los ntev lawm thiab no na. Ces kuv tias muab koj daim pam peb saib seb zoo li cas. Nws daim pam ces zoo li no. Ces kuv tias koj yuav dab tsi noj ua si, nws tias kuv yuav tau hnab pob kws no xwb, tsis muaj dab tsi kuv yuav tau hnab pob kws no los noj xwb. Ces kuv tab tom xam phaj txog lawv tej taj laj no yom. Qhov no ces peb los txog rau ntawm lawv lub tsev, tsev yuav pib caij tsheb lus fais pem rau Npoj Keub los pem rau qhov txhia qhov chaw li yom. Lub tsev no tsev yuav pib tsheb lus fais na qhov no na. Tab tom lawv yuav pib rau poj ntxoog tus ntxhais Sua na, nws tuaj saib nws tus txiv raug txim nyob rau Vias Cas no ces nws tab tom yuav los mus tsev, tab tom yuav pib rau nws na. Peb los yuav pib rau hauv no rau nws, ces nws pais tsev no lauj. Ces tej zaum tsis ntev peb twb sib ncaim hauv no lawm thiab. Qhov no lawm nrad ces yog qhov chaw lawv rau tsheb tag nrho na. Coob npaum li no, lub cav los npaum li no, tsheb loj los npaum li no na, cov no tib co tuaj yuav pib thiab cov neeg tuaj ua hauj lwm hauv xwb. Tam sim no peb tab tom yuav nrog kuv txiv ntxawm nkawd pais noj mov nyob rau lub taj laj es taj laj Xais Taib na, kiag ntawm qab chaw tsheb Xais Taib kiag ces lub taj laj nyob kiag ntawd na, lub taj laj no loj tshaj plaws thiab loj ib yam nkaus li taj laj 52 thiab, nws muaj ntau yam ntau tsav tsis hais qaib los npua los npua rau cws ntses, ib puas kaum tsav muaj txhij muaj txhua ntxim qab kawg nkaus li tsoom phooj ywg sawv daws. Tej no ces yog qaib nkaus xwb na, qaib ces ntau tiag tiag li, ho thiav sab nram ces yog nqaij xwb. Kuv poj niam thiab kuv poj niam tab tom, lawv tab tom pais noj mov. Tam sim no peb tab tom noj mov lauj, ntxim qab kawg nkaus li na. Peb tab tom tuaj pib zaum noj mov na. Zaum noj mov peb twb xaj zaub tsis tau tag los no yog peb nyuam qhuav xaj me me los noj ua ntej tod xwb, tab sis twb ntxim qab npaum li no na. No yog kuv niam ntxawm Ntxoov Hua, kuv niam ntxawm Ntxoov Hua mas noj soj, noj tais qhaub piaj, noj tais qhaub piaj los qhaub pub ne, noj haib tas tas li na, ntxim qab kawg kiag li. Mus thaij pab tom no seb pab tom no noj dab tsi thiab. Pab tom no yog cov muam tag nrho thiab lauj, pab tom no los noj los yeej ntxim qab kawg nkaus li thiab lauj. Pab tom no los yeej ntxim qab txaus pab tom no na. Peb tsev neeg tag nrho xwb, thaum peb noj mov tag li no ces peb yuav tau sib ncaim mus lawm os tsoom phooj ywg sawv daws. Es lwm zaus peb mam li rov qab sib ntsib dua. Es thov koj sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab muaj lub ntsej muag luag ntxhi nyob nrog lub xyoo tshiab no mus ib txhis xwb. Es kom ua yam twg los tau raws lub siab xav, ua tsaug ntau.